Maya pat magrasya nga bakpo kay kayungan. Kaniti pong kikatang kapag masusyan, pakiabetala ka rin kikatang panalangin, ding makatuging intensyones. Pasalamat ng Monica Tumang, Healing Luis Antonio Cardinal Tagle. Birthday Thanksgiving, Florante Manaloto, Arden Reyes at Sheila Cadena. Special intention, Colin Tecnosawa. Speedy recovery ang Ilobonus and Bel Trinidad. Antimurin ding sablang kaladoking purgatorio at ding kaladwada di Domingo Senior, Rolando, Jose, Ana, Ricardo, Jesse, Aurora, Wilfredo Senior. Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Librado, Abier Senior, Ocelito, Angelita, Brigida, Antolino, Romero, at Jan. Makiabeta ang puking dalita pamuklat. Kilagyan ng impahampo ng anak ang po ng Banal Espiritu. Amen. Ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, yung lugod na ng Diyos, at ang pamakyaw ng Banal Espiritu, mantabay kay kaingan. At kekan timurin. Mayapayabak po, good morning. Mayapayabak po amo. At weekend na naman. Masyano naman ding mag-opisina, huling break time, king obra. At ita naman po yung weekend, actually po yung Sabado, yapin yung talagang Sabbath day. Pero king panga, sabihin na may bining hapong Gino, ingal doon yung Gino kay katamo, yapin na yung mismong Domingo. At batangin nga bebeng matampangganap ngayon ikaniting kapag masusyan, amin ang talapamot pagsusyan, din kasalanan tamo, at anyaran tapa mo ilunos na at kapatawaran ng Diyos. Ikang Diyos sa masikanan, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ikang Diyos sa mitmong kabyasnan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang Diyos sa malunusan, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamo, at king pangapatawa daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bie alangangga. Amen. Manalangin tamo. Oy, paming mayupaya, keka, ing katarungan at pakalulu, misasalubong. Kambi nga lang kaparang lugod, kinabos mo kami king kamatayan,
at tinayid mo kaming pepainturo king sasakupan na ning biye mo. Ibuklat mo sana ring matami, karing kapag mulalanan iting biye, apelad mo harapan mi. Banasoy wanda kang timawa king takot, at ayaws Diyos ay pami. Itiadwan mi king kapamilatan ni ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kang bemo at ning banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang ibat, king mumuna ng sulat San Pablo, karing tao Korinto. Kakong kakaluguran, painggulutan nyo ing pamanyambang idolo. Magsalita ko kaya kayo, ayanting tawong makaintindi. Ikayong matul, king sasabihan ko, ingkopa na ning kanwanan, apa salamatan tamo king Gino, ewari mga baldugan, king misulusulo tamo, kindaya ng Kristo, ngening miminum tamo, kaniting kopa. Ngening miminum tamo kaniting kopa, ating tinape apirarakayanan tamo, ewari mga baldugan, king misulusulo tamo, king katawa ng Kristo, ngening kakanantaya. Uling ating metong at tinape, itangan, lipat na ning dakal tamo, metong tamo mong katawan, uling misulusulotangan, king metong mong tinape. Lawan nyo laring Hebreo, detang mamangan ketang meyayin a sakripisyo, darakela king altar ning kasiwan king Dios, nano ing buri kong sabihan, king ding idolo o ing pamangan na miyain kareti, tunay atin kabaldugan, ali, ing buri kong sabihan, iya ini. Ing miyain na sakripisyo, karing altar daring pagano, miyain karing demonyo, at king Dios. At kuburi ing maging kayabera kayo, ring demonyo. Kayo malyaring minum king kopa na ning Gino, at king kopa ra ding demonyo. Kayo malyaring makisulo king lamesa na ning Gino, at lamesa ra ding demonyo. Buri tayo waring mga lalo yung Gino, mas masikanta pawari kesa keyo. Amano ning Gino. Salamat king Diyos. Kaya ka o Gino kanakong idawon, ingayin ning kapuryan. Kaya ka o Gino kanakong idawon, ingayin ng kapurian. Naning malyari nga yampang kuking Gino, ulining sabla ng mayap adepat na kanako. Kaya kanakong yampang alak amanyaman, bilang kapasalamatan, king binyenang kaligtasan. Kaya ka o Gino kanakong idawon, ingayin ng kapurian. Kaya ka kanakong idawon, ingayin ning kapasalamatan, at ang panganan king kakong panalangin. Ding kanakong pangako, king Gino kakulang tuparan, king katipunan da, ring kekang memalen. Kaya ka o Gino kanakong idawon, ingayin ng kapurian. Parangalantaya po yung maya pabalita. Alleluia, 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 Alleluia.
Ingamano ning Ginoo manatili kapilanman. Iting amano yaing maya pabalita, ami panaral kay kayo. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kay ka timurin. pamamasa king maya pabalita, agpangkang sandukas. Ligaya kay ka, O Ginoo. Jesus, nga na kaling kayang alagad, ay mamungang marawak, ing tanaman na mayap. Ni ing tanaman na marawak, ay mamungang mayap. Makikilala yung balang tanaman karing bunga na. Kayo mupol biyabas nung ing tenam yo santulya. Kayo naman mupol ubas nung ing tenam yo lansones ya. Papaltoyang kaya pa ning mayap pa tao, iba't king mayap, ang makalaman king puso na. At papaltoyang dewa ka ning marawak ka tao, iba't king marawak, ang makalaman king puso na. Huling magsalita yung tao, agpang king makalaman king puso na. Bakit awsan nyo kong ginu? At ay naman daraptan ang sasabyan ko. Sabihan kike kayo, nung nino ing kalupan ng balang meto nga lalapit ka na ako. Makirandam king amano ko at maminto. Kalupan nining meto nga taong manalakad bale. Kinulkulyang malalam at telakad ning pundasyon na babo ning bato. Dinatanging albog at linapoing ilog. Ating masika na agos, delanane ing bale. Dapot, eneyakimot, uling matatagya pangatalakad. Dapot ing makirandam ka ring amano ko, at enala pamintuan, kalupanening meto nga menalakad bale, enibiling matatag a pundasyon. Inyang datangane iti ning albog, agad yang miragsa at makatakot, ing pangasaldak na. Ing maya pabalita, ning kay katamong kaligtasan. Kapurian kay ka, O Kristo, makiramdam tamo po king umilya. Morning. Good morning. Morning po. Meron po akong isang naging kaibigan. Napakabait. Pero pag nagalit, grabe. Nagtatantrums. No, sasakalin ang liig ng kinagagalitan. No. At dahil kaibigan ko siya, nalaman ko yung history ng buhay niya. Dahil sila po'y mahirap lamang nung siya'y bata. Nung siya'y bata pa lang, masaklap ang kanyang karanasan sa kanyang kahirapan bilang bata. Nung high school, nakipagtrabaho siya, parang working student, naglilinis, at ang masakit sa kanya, hinahamak-hamak siya ng mga estudyante. At yun po'y parang natanim sa kanyang puso. Kaya siguro, dinala niya sa paglaki ang hinanakit, ang galit. Kaya sa tuwing nasasaktan ang kanyang loob, nagwawala. Pero later on, nakuha din niyang nahilom yun. No? Kaya pwede pong mangyari na kaya magalitin ang isang tao ngayon, mayroon siyang masamang nakaraan na hindi pa nahilom. No? Kapag yung isang tao ay sa bibig pa lang niya ang sama-sama ng lumalabas, siyempre may pinanggagalingan yan, may pinaghuhugutan, ika nga.
mayroong nangyari sa kanya sa nakaraan. At hanggat hindi yan mahilom, hanggat di yan mawala, yung pinanggalingan niya, lalabas at lalabas lagi. Iti-trigger ng mga nangyayari. Para baga pong pag meron tayong dinadaing na sakit, halimbawa meron kang pigsa rito, hindi naman alam ng mga kaibigan mo, kung minsan bigla tatapikin ka, pare, kumusta ka na? Yan. Hindi alam, meron ka palang pigsa. Siyempre dahil may pigsa, ano yan, sisigaw sa sakit. Ganun po yun. No? Pag meron tayong mga masakit na nakaraan, kapag na-trigger yan, parang nagsasariwa ulit, masasaktan, hanggang sa pwedeng magalit. Kaya ito pong ating Ebanghelyo, napakaganda ng sinabi ng Panginoon, no? Na sa anuman ang gagaling sa puso natin, dito nakasalalay ang ating, kung ano man ang lumalabas sa bibig natin. At dagdagan ko, hindi lang sa bibig natin, kundi sa ginagawa natin. Nandito yan. Kung ang naka-store dito, yung nananatili dito, kabutihan, asahan mo, mabuti ang lalabas sa bibig. Kung mabuti ang andi rito, asahan mo, mabuti ang lalabas sa kilos at gawa. Pero pag andito, ang nakatago, hinanakit, tampo, galit, inggit, no? At yung masamang pag-uugali, nakikitorna at lalabas sa pananalita at lalabas sa kilos. No? Kaya dapat alam po natin kung ano yung dapat itago rito at itapon ang anumang basura. No? At mga basura yan, yung galit, hindi dapat manatili rito. Yung inggit, no? O yung anumang masasamang pwedeng maka-impluensya sa anumang salita o sa anumang ating gagawin. Kaya ganyan pong nananatiling magandang halimbawa sa atin ang Mahal na Birhen. Ang Mahal na Birhen, sabi sa mga nangyari sa buhay niya, katapos nangyari ang mga bagay-bagay, sabi ni San Lucas, itinatago niya ito sa kanyang puso at pinagninilayan. Ibig sabihin, ang ginawa ng Diyos sa kanya na hindi pa niya ganap na maunawaan, ito ang kanyang itinatago at patuloy na pinagninilay-nilayan. At di po ba sa ating Ebanghelyo ngayon, ang tinutukoy ng Panginoon sa isang buhay, dapat ang pundasyon niyan ay ang kanyang salita. Kung hindi salita niya ang pundasyon, yan ay mahina. Kung gusto mong maging matatag, matibay ang pananampalataya, ang buhay ng isang tao, dapat nakapundar yan sa salita ng Diyos at ito'y kanyang sinasabuhay. At ito po ang halimbawa ng Mahal na Birhen sa atin din. Ano pala ngayon? Saturday. Ang Saturday is always dedicated to Mama Mary, Our Lady of Saturday. So ito po, isang halimbawa ng Mahal na Birhen, ang isa natin sanang kunin sa Kanya. Dito sa puso natin, ang ating itago ay ang mabubuting salita ng Diyos. At patuloy natin yung pagnilayan. Ano man ang ating harapin, kagipitan, no? Kalungkutan, problema, mga pagsubok, sakit, sakuna, dahil ang nakatago rito ay salita ng Diyos. Asahan natin, ang mangingibabaw sa atin ay ang kabutihan ng loob, kagandahang loob. Hindi yan mawawasak kasi nakapundar
sa mismong salita ng Diyos. Pero pagpatuloy natin dito itago yung ang mga negatibo, yung hinanakit at inggit, sa mga pagsubok, magiging mahina tayo. Okay. Kaya hingin natin ang dalangin ng Mahal na Birhen. Sana tulungan niya tayo tulad niya. Ang maitago natin dito ay ang salita ng Diyos, ang magagandang alaala natin sa Diyos, at ating itapon ng mga basura na hindi naman makakatulong sa ating buhay. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa Panginoon nating mga kahilingan, tayong lahat na binibigyan ng magandang direksyon ng Panginoon tungo sa isang mabuti at magandang buhay. Sabihin natin, Ginoo, ipakit mo kaya kami ng makanano keng lugod. Ginoo, ipakit mo kaya kami nung makanano keng lugod. Para king kabilugan na Santa Iglesia, ibuklat no sana ring sabla ng pibandyan, karing sablang tao, bangketa, maging mabiyang talapatutu, king lugod ng Kristo, ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, ipakit mo kaya kami nung makanano keng lugod. Para ring kaya katang pamuntok, ibatera sana yung pamangawarang batas, king tunay lugod at katuliran, emu king political, economical at financial aparasan, ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, ipakit mo kaya kami nung makanano keng lugod. Para ka rin sablang daralan kasakitan. Sana, pawulining lugod at kambening tula, tanggapan dayong kasakitan para ka ring aliwa, alang-alang kigatawa ng Kristo, ing Santa Iglesia, ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, ipakit mo kaya kami nung makanano keng lugod. Para kaya katangang makatipon keti, kapilan man sana, etalapi kakasaman din kaya katang kapatad, ayat tsuking pamangailangan, nune, pakit tangkaya panlub, at pamakidamayan karela, ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, ipakit mo kaya kami nung makanano keng lugod. Ngayon po, adwan tamo yung sarilitang kapagnasan. Oy, pamingatsuban mo, bubulalag mo, ingkay kang sarili, anting lugod at biye. Ipakit mo kaya kami nung makanano keng lugod, bangketa magtamasa kami, kingalanganggang biye kaya be mo. Itiadon mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ikanta tayo pong dalit para king pamagsadya karingay. Sa
Manalangin kay pakamalang kapatad, banitin kay katamong daon, matanggap yara pa ng Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapana saning Ginoo ting daon karing gamat mo. Ki kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo. King kay kataming kasaplala at king mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos, sing kayo pa yan ang ponlugod, mananasanang iting kay kaming daon, pagdala na kang tune pamanyamba, at gawa na kaming metong kagum mo. Itihadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kay kayo, At kay kaon timurin. yat nayo rem puso yu. Makayat na no king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang paratit numang kaninoy pa, Diyos king alanganga lubos mayupaya. Nilangan ming meto yato, ake kang babayot parangalan, kapamilataning kaluguran mong anak. Inya karampatan mo ing puryanda kat pasalamatan, ding balayan ake kang binukod, ading banala parating ke kang kayantabe. Ulinita kang berisablang koro, ring anghel karing banwa, daralit ning ke kang ligaya lantok nang, ngaming babye, kapurian keka. Banal, banal, banaliyeng Ginoo, Diyos sa mayupaya, mitmuyeng banwa tingyato king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalad jing daratang king lagyuning Ginoo, o sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ika ing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kangi manyari lang katawan at daya, ning ginuning Heso Kristo. Baya may daong kusang lub, king pamaylasat kamatayan, kinwaning tinapi at pepasalamat siya keka. Piraso net binyene, karing kayang disipulo nga na, kuwa niya itikongan at kananye, itingin ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuwaning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka, at binyining kalis, kaning kayang disipulo nga na, kuha na niya itikongan, minom ko kaniti, itiing kalis, ning kana akong daya, hing daya ning bahay talang hanggang tipan, ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa may patawaran daring kasalanan. Dapat niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasyak tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo metea, Cristo sinublia, Cristo datangya, Inyang inigaganakan mo ipa, ing kamatayin at pamanyo binang may biyaning anak mo. Darang may kaya kaiting tinapin, ing biyating kalis ng kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapangbabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulu-sulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me o ipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yato, ban biganap yung lugod, kambi ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pari. Gana ka mula naman di kapatad ming pepaynawan at maninayang sabing miye, lanlanad talasuyo mong Diamong Rasi at Herwin, Cambera de Domingo Sr. at Ana. Ading alwa pang mayang na biye, tanggapan mo sana, kay maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bilang hangga. Ban kaya benang Maria, ang Birhendo ng Diyos, kambe ng San Jose king esposo, kaya bering apostol, ading sablang santo, at inupad kay malmong kaburian, king kaya kabaning panawun, purienda kat paligayan, kapamilatan ng Yesu-Kristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kayo, ipang mayupayang tutub, kagawning banal Espiritu, pupurienda kat parangalan, manggaman king alanganga. Amen.
tang met mong kapanalingan at lugod king ipa, karingamanong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Igpami at tsuka banwa, bisambanya ang lagyo mo, datang kaya kami ang kayarian mo. Mipamintuan niya ang loob mo, ket sulip ante banwa. Ingka kanan mi king aldo, ibiyemo kaya kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami, ring salami kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Emo kaya pa'y Saul king tukso, nunay kabos mo kami king sablang marok. Igabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkadubing kapayapan king panawon mi, bangking kasawpan ing kaya kang pakadulo, parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambi ni maligayang kapanaligan, kimpanyatan ng Heso Kristo ang kaya kaming talapangabos. Uling kaya kaing kayarian, ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alananga. O ginuming Heso Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan alakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babihe ko kaya kayo. Na mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, nang labin mo yung kasalpantian ng kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ni Ginuman tabi sana kapilan man kaya kayo. At kaya kan timurin. Ayan pang tayo pong yung waganing kapayapan king metong at metong kapayapan kaya kaingan. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, ibiyem mo kaya kami kapayapan. Yung kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato. Noon tamang mayaw, king apunan ng kordero. Ginoo, matampang tanggap kaya ka, dapat ikasmay nga mano mo, kumayap na ako.
Numan kabayaping bupat, maging mayanan tingpatpat. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, tinlugod mo at lingap. Salamat, King pagkamal mo at pamaningat. Salamat po, salamat po. Karen pong kaya beming sisimba, king live streaming, siklaw tamo po ban pangadyan, ing dapat ay espiritual ning pamakinabang. Itamongan po, O Yesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banalan, a sakramento, kaluguran da ka, may git king sablang bage, at pagnasan ko, ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ninyening pinandit, era kaya tanggap, king sakramento, umekamuman espiritual, kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo wari, at tsuka ka rin. At pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka. Emo sana'y paintulot kapilanman, ing mikawani ko keka. Amen. Oratio Imperata, itamongan po. O Diyos ay igpami, lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit na, at may kamate na, karing dakal at tao. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting sakit, at mampat, king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap, karing misalunan, ban makasuyo karing masakit, kambening belwan, at masabal. Ipanalangin mila, retang miyawa na, kumayap na lasa ng malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mengayaw na biye. Pagkalam mo kaya kami, ingrasya mo, kaniting masakit a panahon. Ban magobra kami, para king kakayap ding sabla, at ban makasaup kami, karetang atsu, king pamangailangan. Ipaniga po mikeka, ing patuknangan mo na ing pangakalat, niting virus, at ing pangakabos mi, karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyan pon magari kambe mo, king kameto nganing banalay espiritu, Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay hinduning Diyos. Emo sana pesawili ingaklis mi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo kaming ikabus, king sablang panganib, o maligaya at kanunwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, San Rafael Arcangel, San Sebastian at San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calunsod, Santa Rita de Casia, San Agustin, patulunan ming Santa Monica.
Manalangin tamo. Oy, paming malugod, ingamano mo, ating kekang sakramento, pagkalubanda kaming pamangan at biye. Iti sanang grasya ning kekang anak, tayra na king makirake, king kayang biye kapilan man. Iti adon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kay kayo, At kekan timurin. bendisyonan na kayo nga ng Diyos sa may paintuto, ingib pa, ang puning anak, puning banal na Espiritu. Amen. Amen. May harining kapag masusyanta mo, may tanangin, iking lugod at kapayapaan ng Kristo. Salamat, King Diyos. Ando ka Maria, nagalikit masinta, uling yaing kekenito, malugod kekentuto, king dalise pamamuri, king reynang batas dili, ausiniang pirelindo, malugod kekentuto. May oras, dakal pong salamat, magandang araw, marami pong salamat. Ingats, may mingats ko nga po. Thank you.